Gel. Recep abi çaya döküyor ya. Evet. Çaya döküyor. Tilkiye. Dökeyim mi? Sen Nereye? istiyor musun lan? Oraya koy yanına. Al. Cafer. Recep abi. Ha, bir de sigara yakıyor ha. Hallemek şöyle. Hallemek. Halletmeyiz ha. Halletmez. İki kişi vurunca Gel gel. gel. Sen çay vardı kardeş. Sıcak mı abi? Ha sıcak. Şu benim vardı. Ne ki? Tamam ne oldu kardeş? Görüyorum abi ekmek mi oraya? Nasıl reis? Nasıl koyarsın değil mi? İşte çaplar var. Hangisini yiyeceğiz? Abi tam Bu girken tür- atlayayım hepsini. Bu tilkiye buraya gelmesine ne?